Mae diwydiannau Creadigol Cymru'n tyfu, ond nid pawb sy'n cael yr un cyfleoedd. Pwy sydd ar goll a phwy sy'n cael ffynnu yn yr economi greadigol? Fel rhan o ymchwil Media Cymru, fyddwn ni'n siarad â gweithwyr proffesiynol creadigol ledled Cymru i gael clywed yn uniongyrchol ganddyn nhw. Dwi'n trio rhoi cychwyn ar fy ngyrfa ac mae'n teimlo fel rhedeg mewn I wal. Dwi ddim yn credu bod arwydd o gwbl a fydd rhywun fel fi yn cael ei gadlu mewn. Besoniodd pobl wrthyn ni am rwystrau, diwylliant gwaith sy'n cloi pobl allan, rwydweithiau sy'n teimlo'n gaeedig a systemau sydd ddim yn gweithio I bawb. Ond fe wnaethon nhw hefyd rannu eu lwyddiannau a syniadau ar gyfer sut gallai pethau edrych petai tegwch ar waith. Y prif bethau yw agwedd ac arweinyddiaeth. Pan fydd pobl eisiau cefnogi newid sy'n helpu I gael gwared ar rwystr cychwynnol, ar y cyfan mae'r hyn rydyn ni wedi weld wedi bod yn gadarnhaol. Yn Media Cymru, rydyn gweithio mwyn deall a chryfau'r arferion a'r diwyliannau sy'n galluogi gyfraoedd creadigol, teg a fyniannus. Dim ond y cam cyntaf yw cynhwysiant mewn gwirionedd, mwyn ffynnu mae angen I bobl teimlo fel I bod nhw'n perthyn. Dylai dyfodol creadigol Cymru bod yn perthyn I bawb, mae angen I ni adeiladu gyda'n gilydd.